Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem la pizza, ssarameɣ d la recette ara wen-d-iɛeǧben. Qqimet did-i. Ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d 300 millilitres n waman imuẓɣlen. Akka tettwalim, dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant la levure de boulangère, ṭrunya. Dagi smareɣ-as ciṭiṭuḥ n waman bac ad tefsi, rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ. Hala, ad t-neǧǧ akkagi quelques, on va dire, akken 1 minute. Dagini ṭṭfeɣ lfarina, dagini xedmeɣ 500 grammes n lfarina, nefs n kilu n lfarina, rniɣ-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lmelḥ, semḥut-iyi, rniɣ-as-id ar daxel-is, akken i tettwalim, ṭrunya-nni neɣ la levure de boulangère. Rniɣ, smireɣ-as irkelli aman-nni, rniɣ dans tout 300 millilitres, 300 millilitres n waman imuẓɣlen i 500 grammes n lfarina. Hatay nefs n kilu n lfarina. Dagi ad tɛerkem s ufus neɣ ad tɛerkem akkagini s le pétrin. Nekk rriɣ kullec ar le pétrin akken ad yeɛrek akken i waḥed 5 minutes. Ad teɛrek la pâte-nni. Voilà, 5 dqayeq. Ad tt-id-nekkes, akka i twalam, la pâte teffeɣ-d lisse, teffeɣ-d d talegɣant, akken i tettwalim. Teɛrek bien. Nniɣ-d 5 minutes gar lɛumas. Tetteffeɣ-d, franchement, la pâte yecki-tt. Ah oui, ttuɣ ur wen-id-nniɣ ara, ad s-ternum taɣenǧawt-nni tameqqrant n zzit-nni n tzemmurt. Voilà, l'huile d'olive, une grande cuillère à soupe d'huile d'olive. Twalam-tt di la vidéo. Ad tɣummem la pâte-nni, ad teǧǧem ad d-tali akken i waḥed ssaɛa, 1 heure akkenni. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad digaziɣ la pâte-nni, ad sexsiɣ alluy, semḥut-iyi, waliwet amek i teffeɣ la pâte, teffeɣ-d Allah ibarek, teffeɣ-d d talegɣant. Hatay, nniɣ-d, ɛerkeɣ-tt ḥaca 5 dqayeq s le pétrin. Dagi ad ɛeddiɣ ad kkseɣ, nekkini xedmeɣ-d tlata les pizzas. Hatay akka i tettwalim. Dagi ad tceɛlem le four à 240 degrés. Ilaq ad yeḥmu mliḥ mliḥ, la pizza tḥemmel mliḥ lḥamu. Ilaq lfuɣ-nkent, ilaq ad yili yeḥma mliḥ mliḥ. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad tent-id-qeɛdeɣ akkagini d tibunyin. Nniɣ-d nekkini kkseɣ-d tlata. Voilà les pizzas-nni meqqrit, Allah ibarek. Neɣ tebɣam ad tgezmem ɣef rebɛa, dagi ad t-ǧǧeɣ akkenni ad testeɛfu akkenni waḥed 1 minute, en attendant ad heggiɣ kullec. Dagi ṭṭfeɣ-d awren-nni arqaq, la semoule fine, akka i tettwalim, neɣ xedmet-tt i lfarina, akken i wen-yehwa. Dagi nekkini xedmeɣ-tt-id s wewren, nniɣ-d, d awren-nni arqaq, buɛrik. Ata dagini ad ɛeddiɣ ad tt-id-lliɣ. Leryaf-nni ǧǧewt-tt ad izuren ciṭuḥ, saqaqut talemmast-nni. Dagi ad tt-id-refdeɣ ɣer le plateau, dagi le plateau spécial pizza, neɣ plateau i tesɛam deg uxxam, xedmet-as le papier cuisson. Hatay ad ɛeddiɣ ad d-rnuɣ tayeḍ nniḍen. Hatay s iḍudan-nkent ad tmeslem talemmast-nni, ǧǧewt leryaf-nni ciṭiṭuḥ, zurit. Hada, dayma kent-id-nniɣ, ilaq ma txemmemt akkagi, ǧǧemt tibunyin-nni ad rsent ciṭuḥ, i wakken ma tmeslemt akkagini, ur d-tettuɣal ara la pâte. Hatay, nniɣ-d tetteffeɣ-d la pizza, Allah ibarek, la pâte tetteffeɣ-d xfifet. Dagi ṭṭfeɣ-d la purée de tomate, akka i tt-id-uɣeɣ, rniɣ-as dagi les herbes de Provence, ciṭiṭuḥ n lmelḥ, ciṭiṭuḥ ifelfel aberkan. Voilà, s-nernu ciṭuḥ l'huile d'olive, ciṭuḥ n zzit tzemmurt, akka i tettwalim. Neɣ ma ur tesɛam ara la purée de tomate-agi, tzemrem ad txedmem, ad tessewwem ṭumaṭic, tibṣelt tamecṭuḥt ad tt-tgezmemt d tamecṭuḥt neɣ ad tt-tmiksimt. Ad s-ternumt ṭumaṭic bac ad txedmemt une sauce tomate. Hatay, ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ akk akkagi la tomate-nni, ad ǧǧeɣ ɣef leryaf, ur s-xeddmeɣ ara ɣef leryaf, ad ǧǧeɣ ciṭuḥ. Dagi yiwet xedmeɣ-tt-id akka i tettwalim s le thon. Après dagi, xedmut ayen i wen-iwejden deg uxxam. Voilà, nekkini xedmeɣ-d akkagini yiwet s le thon, xedmeɣ-as akka ciṭuḥ ifelfel-nni n ṭerci, win iḥemmlen ifelfel aqerḥan, ad s-yernu ciṭuḥ. Dagi rniɣ-as les tranches n ṭumaṭic, akken i tettwalim. Nniɣ-d ayen i tḥemmlem, i ayen i wen-iwejden deg uxxam. Dagi rniɣ-as tirɣlin, les champignons. Hatay, ad s-rnuɣ akk akkagi ciṭuḥ. Nniɣ-d lfuɣ ilaq ad tceɛlem ad yeḥmu mliḥ mliḥ. Les pizzas ḥemmlent lḥamu mliḥ mliḥ. À 240. Hati dagi mi s-rniɣ akk tirɣlin-nni, ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ le fromage râpé, nekkini xedmeɣ dagi la mozzarella. Hata yestḥiwlem, les pizzas ḥemmlent le fromage. Hata mi s-rniɣ akk kagi le fromage, ad s-rnuɣ ciṭuḥ sufella uzemmur, ad s-rnuɣ ciṭuḥ uzemmur, akked ma tḥemmlem ad s-ternum les herbes de Provence sufella. Tura kagi ad tt-rreɣ ɣer lfuɣ, nniɣ-d à 240 degrés. Ad tt-teǧǧem akkenni alamma twalam sufella la pâte-nni tewwa. Ad twalim leryaf-nni dayen tewwa-d. Ad tt-id-tekksem, le fromage-nni dayen yefsi. Hata ad nernu tayeḍ, dagi ad tt-id-xedmeɣ s la viande hachée. D aksum yeẓdan ara d-xedmeɣ tis snat. Nniɣ-d xedmet ayen i wen-iwejden deg uxxam, ayen i tḥemmlem. Hata dagi ad s-rnuɣ irkelli aksum-nni yeẓdan. Dagi aksum-nni ur t-ssewweɣ ara. Hatay, ad s-rnuɣ dagi-nni le reste-nni i d-iqqimen n ṭumaṭic, ifelfel-nni n ṭerci. Semḥewt-iyi acḥal ayagi-nni ɣabeɣ fell-awen, qrib ssmana-yagi-nni ur d-ḍalleɣ ara, Allah ɣaleb, lxedma, axxam, d lweqt i yi-tt-yekksen. Sinon, cedhaɣ-ken, ur ken-ttuɣ ara. Hatan ma teɛǧeb-awen-id la pizza-agi, partagiwet-tt akked d la famille, les amis. Hata dagi mi s-rniɣ irkelli akk ifelfel-nni. Ad s-nernu le fromage, ciṭuḥ uzemmur. Ad s-ternum tirɣlin, ciṭuḥ le fromage. Tinna nniḍen xedmeɣ-tt-id akk s le fromage, aux trois fromages. Ssarameɣ la recette i wen-id-iɛeǧben, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Walit amek i d-teffeɣ la pizza, teffeɣ-d ay acek-itt. Xedmeɣ-d tlata, ffɣent-d top du top.